Chu Meitei hon, eimite eiminvo nau khat hi, Thibai kon atiu hi ipi seina ham ti jong ham a, in seidoh le kipa. Thibai kon atiu hi, ipi sei, ipi a eiminvo ham, ipi kiseina ham ti jong kihelou ahi taba. Atupo chu Meitei hon, eimite eiminvo nau khat hi, Thibai kon atiu hi ipi seina ham ti jong ham a, in seidoh le kipa. Thibai kon atiu hi, ipi sei, ipi a eiminvo ham, ipi kiseina ham ti jong kihelou ahi taba. Thibai kon. Malai a chu Thibai kon kiti hi latrine bathroom hi na hoi a na hoi mo e na malai a chu. Athop bet but ngen kimang ahin na. Chia chu, thinglhang mi jep iga hi jeh uva chu imel u chu ap jep me tina chu Thibai kon ahi hop ngen. Latrine bathroom ti nei. Tame o. Meitei hon gal sunga hi eisah nau, ana, angei mo pen khat na eihou nau hi na. Aban kit na chun kan doh nom kit khat chu, Thaksi Khasi kiti hi ama kona hi tu chunga kiha ja in na. Meitei te silang hon pao kitah tah mon jiu, eihon kimang behseh lou hin chi, Thaksi Khasi hi ipi kiseina ham jong chun sei le kipa min ti. Thaksi Khasi in tia le, eima ga sei ding a chu, amaho hin mi aneo jo hin alen jo hi bebar nei ta ho hin na. Okay. Hichi, ma, bebar helou a alen, aneo vin alen an ho pa ho. Asanga len ja dan helou tina tabang khat ho hi. Cha, cha, cha. Kipa me na. Meitei pao kile chu, kipa me na bana hi, aman Meitei ho houna khat ga sei kit un tina. Ipi tha, khaini kokta sudet pi tina houna. Ama hin hao in ka hou se ti di dan hin tha. Lung nat behseh pha le chong ga sei le phan ti. Itia kona choi hung leng doh ham na. Eimite hi neo lai in, Kangte ni kichep bang u chun khaini kokta na kikhen thop min kichen jin na. Chu chi ga na la hoi a hoi mo jing khaini kokta kikhen thop ti chu na. Ale, chinu mel chu ka vet le ka lunga chu khaini kokta kikhen thop mung kun. Chia chu khaini kokta kikhen thop ka ti jing. Kipa me na. Ama jong chiva anom min na. Kipa me. Ti chan gei cha nom ta. Iti anunga cha nom. Kei hi, date 31 ni kino ni jana, kino ni suna chun ka hin lap poi na. Gamgi phai a kana um in, gamgi phai a pat na ka hin del le. Suna hi, nilhum kei tabang a hi gari neo a ka hung jin, ka hung thung jou ta poi. Nilhah pung 4 vel in ka hung thung in. Chi ka hung lhun a pat na chun ka um in hapta masa langa chun khatvei Saturday ni in ka phai in, jan khat ka hung gin ka hung kile pai pai kit in. Chi tai lou chu in ka che nai poi. Oh, kipa me na. Apan ho jouse kipa pi tin. Pathen thangvah nom hen lang ha, ama gal sunga i het thei khat mi hung kilang doh khat ahi a chin din doh sa ama jal in Pathen thangvah na i pe ve kipa me. Ve te na. Okay. Dam se se lang Pathen na bo hen. Kipa men tua hi, i gam hilou ham ti chu, artist hon hin lamkai vin lang, hung ding doh vin lang, i gam hilou ham ti chu boncha vin sa khom diu ahin.